kơ plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta, hmâo tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Tơlơi anai mơi ƀu laĭ đôč čang laĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ mơi dŏ pơ anai mơi kơ ƀuh. Rĭm hrơi mơi pŏk mai anai mơi pŏk vị trí, đa mơi ƀuh pơ čư̆ čhiăng ta, đa ƀuh Yuan ngă pơjrăm anăk Jrai ƀai ta, tlă anăk Jrai ta jrăm Yuan, hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơlơi ƀu djơ̆ sa mơta ôh Yuan krah dră kơ ta, ƀu djơ̆ sa ră tơlơi ôh Yuan đing duah pơhaih ta. Anai tơlơi anai mơi čang brơi čang thơr đĭ. Mơi hmư̆ kơ tring Jrai ôh ayŏng adơi ƀôn sang, mơi ƀuh. Tring Jrai lĕ, Jrai ta iâu Jrai, Yuan iâu Phú Bổn ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏ lĕ mơ̆ng Jrai lĕ ƀu Phú Thiện tui anŭn lĕ. Anŭn sa tring mơ̆n. Anai lĕ ñu lĕ Phú Thiện dơ̆ng. Laih anŭn dơ̆ng ƀơi anŭn gah kơ anŭn lĕ dih anŭn lĕ Ê Pa anŭn. Gah sa mơ̆n lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng Jrai, mơ̆ng anŭn ƀôn Plơi Pa, ƀôn Brơi, ƀôn Tôl, ƀôn Bih, ƀôn Blan tui anŭn. Nao ƀơi anŭn Plơi Kơtiam dih. Ƀơi ƀôn Plek dih. Ƀôn Rin Mot Rin Hai dih. Ƀôn Sô, ƀôn lu yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơ thâo abih yơh mơ̆n anŭn ayŏng adơi ƀôn pla ta, lŏn, la lŏn tơpơngư ta, ta hyu. Ta ƀuh yơh, đa hyu jơnum, đa hyu pơgop, đa hyu duah ayŏng adơi pơ anai pơ dih, đa ayŏng adơi dŏ mơ̆ ƀôn anai ƀôn dih. Tơlơi anai čang brơi ayŏng adơi ƀôn sang mơi mơ̆ kơ mơi ƀuh, mơi mơ̆ pŏk vị trí anŭn mơi ĕp yơh rĭm hrơi. Anai mơi dŏ ƀơi lŏn ala tơpơngư dih anŭn ta hmư̆ arăng brơi đôč. Tơ ta dŏ ataih anai kơ ta ĕp bĭt ƀuh yơh Yuan ngă kơ plơi pla ta. Lu tơlơi tleh, tơlơi rơngot, tơlơi hning, tơlơi tơnap yơh. Dŏ tơlơi anŭn tơlơi tleh, tơlơi tơnap. Đưm đă ră hlâo dih ta hơdip mơda. Ƀu hmâo dih pơjrăm, ƀu hmâo ngă anai dih ôh. Tơ mơi rai Yuan trŭn lŏn ala tơpơngư ta hiam đơi. Yuan tao rai dih, tao rai kơ lŏk, tao rai djŏp mơnơ̆ng ta yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anăk Jrai ƀai ta blơi, tơdah đĭ dih ăt mơsĕ mơ̆n. Wơ̆t đĭ dih anai yơh, ƀơi plơi Sing, plơi Gôk. Anăk anŭn lĕ, anăk gum lĕ Ksor ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Ksor ñu, tơdah mơ̆ ngă bruă pơsă đưm đă ră hlâo dih, ƀơ̆k lơmô, ƀơ̆k braih, ƀơ̆k lum ta yơh. Jing tơlơi ngă bruă pơsă anŭn, djŏ anăn ƀing ayŏng adơi anŭn, 10 čô anŭn, mă anŭn tlâo pă čô ñu mă kơ ñu. Pơ brơi ƀing tơm lŏn đa anŭn tơjuh čô, năm čô đôč, pă čô anŭn mă kơ ñu yơh. Tơ hĭ anai anai ngă Yuan lui ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Lui ñu ngă bruă pơsă anŭn yơh. Anai arăng lĕ tơlơi tham ô tham nhũng hưp ham dram gơnam ƀôn sang plơi pla. Dua tlâo dơ̆ng hưp ham dram gơnam kơnuk kơna. Mă dram gơnam anŭn lĕ ngă tơjuă ană plơi pla ƀôn sang. Anai anai ngă lĕ. Anăk ñu yơh tlă hĭ Yuan. Tlă hĭ Yuan anai, Yuan anŭn hlăk hrăm hlăk 12 ayŏng adơi ƀôn sang. Hrăm bruă. Anai tlă hĭ Yuan, tông djai hĭ Yuan yơh. Lĕ djai Yuan anai ngă lĕ, Yuan lĕ ba 260 triệu. Ih ƀuh yơh. Ñu anŭn mơ̆n prăk yơh, mơ̆n prăk Yuan, Yuan lĕ anai tơdang Yuan dơ̆ng mơ̆n. Yuan lĕ hiam, ba tơm anŭn. Anai tơhmâo lĕ mơnuih anŭn hmâo ba tơm anŭn. Gơ̆ pơm tlă, pơm jrăm, djai lĕ. Anai Yuan lĕ anăk kơ hlăk hrăm hră. Hrăm bruă. Anŭn jing hĭ mơ̆ hĭ Yuan yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Jrai ta ƀu thâo kơdơ̆ng wĭt ôh. Ƀu thâo lĕ wĭt ôh, ih ƀuh. Anai Yuan lĕ anŭn. Tui anŭn anai Yuan ñu lĕ anai hiam mơnuih djai lĕ. Ba mơ̆ lĕ 260 triệu. Anŭn pô Yuan anŭn lĕ kơ anŭn mơ̆n prăk Yuan mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai kâo brơi kơ Jrai ta anŭn ngă bruă Yuan anai ƀuh yơh Yuan ngă kơ ta. Yuan ngă kơ ta anŭn tơlơi mơ̆ng ih čang ñu mă bruă ih kơ ñu anŭn ñu pơai ak yơh kơ ih. Čem yơh ih, čem tơm ñu čem mơ̆n. Ih tlĕ ih hŏ ih hăng ih pĕt nao anŭn mơ̆n, ih mơ̆ ƀơ̆ng ih mơ̆ huă. Tơ anai anai ngă lĕ. Tơlơi truh kơ ta anŭn Ơi Adai yơh tlă. Yang sat yơh, yang sat yơh brơi, bưp. Bưp anai ngă lĕ, Yuan gah thâo pap lĕ. Thâo pap, tơ ih ngă bruă công an tŭ, ngă bác sĩ tŭ. Ih ngă bruă prŏng tŭ, yơh ih lơ̆m tŭ mơ̆n, anai mơ̆ng anai ka ih lơ̆m anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai, ih ƀuh yơh anai. Anai lĕ Yuan ba brơi ñu ba lĕ 260 triệu. Anai yơh, pơ lĕ anŭn dơ̆ng, ƀu hmâo lĕ anŭn, lĕ anŭn dơr hĭ pô anŭn yơh. Wơ̆t Yuan anŭn đĭ dih xe tải dơ̆ng. Jrăm dua yă čô kơ. Ih ƀuh, ih pơthâo dua čô hlâo. Ƀơi anai ngă lĕ Yuan anŭn tơdĕč đuaĭ mơtam Yuan anŭn. Anai ngă pô dih anŭn tla brơi 40 triệu. Ih ƀuh yơh Yuan anai ngă sa čô mơnuih mơ̆n. Tơm 260 triệu. Ƀơi Jrai ta dua yă čô kơ Yuan klĭt hăng dih xe tải dih prŏng hlâo. Tơm mơ̆ 40 triệu mơ̆n. Ih pơmĭn ih mđing lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t ƀing bruă ngă kơnuk kơna Yuan klin. Wơ̆t ƀing anăk Jrai ƀe đuaĭ tui ngă bruă Yuan anai anŭn. Hơep lăng tơlơi tơm tơ̆ tơm đơr Yuan ngă kơ anăk Jrai ƀai ta. Ngă kơ anăk čư̆ seng kreng tâo ta, tơlơi gleh glan, gleh glan, gleh tơlơi tơnap. Ih ƀuh yơh, hiam ñu hmâo giá trị lĕ. Hiam anăk Jrai ƀai ta hmâo giá trị lĕ. Ĕp dua čô, yă čô kơ anŭn anai lĕ. Pô đet kơ ka tơmŏk lĕ sa hŏ, huĭ pô tha, huĭ djai, huĭ ta mơ̆n anŭn lĕ. Lĕ Jrai ta, lĕ Yuan anai thâo tơm anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Pô anai mơ̆ Yuan anai lĕ 260 triệu. Ƀu Jrai ta 40 triệu mơ̆n. 40 triệu anŭn lĕ. Yuan ñu 260 triệu tơm, čăp tơm tal ƀu ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm tal ƀu, ih ƀuh tơlơi Yuan ngă. Dŏ lŏn ala ta dơ̆ng, ngă kơ ta dơ̆ng. Jrai tơpai ta dơ̆ng, jrăm ñu dơ̆ng, ñu phak tơm anŭn dơ̆ng. Ƀu Jrai ta dơ̆ng, Yuan pĭt, gah mơ̆t la, ƀe ƀe, nuru nua ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai yơh mơ̆ gơ̆m thơr đĭ. Thơr ƀu djơ̆ sa boh tring Čơlai ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Sa tring Phú Thiện ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu djơ̆ sa tring huyện Êpa ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu djơ̆ sa tring anŏ sa čư̆ se ôh. Ta ră ƀar lŏn ala ta wơ̆t Krông Pa, wơ̆t Čơreo, wơ̆t ƀơi anŏ Ƀuôn Thuột, wơ̆t ƀơi Plei Ku dih, ƀơi Phú Yên dih, djŏp anih anŏng yơh. Tơm tring tring ta anŭn yơh, anăk Jrai ƀai ta, anăk Đêga ta hơdip ta anŭn yơh. Mơ̆ thơr kơ tơlơi Yuan ngă ih ƀuh yơh. Tui Yuan hmâo tơlơi tơm tơ̆ tơm đơr lĕ. Tơl kơ ƀuh čar ala arăng, tơlơi hơdip mơda arăng, tơlơi arăng đĭ dih mơ̆ng klŏng lăn anŭn. Tơl lĕ hmâo tơlơi pơm jrăm, pơm tlă anŭn. Arăng phat kơđi, phat kơđi. Tơlơi djơ̆ soh arăng ñu nao kơ phat brơi, ƀu brơi. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing thâo kơđi, thâo tơlơi anŭn. Ƀing hmâo tơlơi tơm tơ̆, hmâo tơlơi tơm đơr anŭn. Anai lĕ Yuan tlă Jrai ta dua čô lĕ ƀu hmâo tơlơi pia. Yuan tlă čô mơ̆ tơm dua 260 triệu. Ih ƀuh yơh. Yuan ngă kơ anăk Jrai ƀai ta. Djŏp mơnơ̆ng ƀu djơ̆ sa hơriat ih lăn anŭn ôh. Djŏp hơdră ih lăn yơh Yuan ngă, Yuan pơrai ta. Anai đa bình luận kơ mơi kơ, đa mơi pơhiăp mơi Facebook đa. Đa mơi pơdah YouTube anai, ta ƀuh tơlơi bình luận. Đa mơi pơdah Facebook, ta YouTube anai. Ƀing ih mơi čang kơ bình luận lu hloh tơ mơ̆. Ƀai ih anŭn ih pơlĭ ih. Ih bình luận anŭn mơi ƀu hmâo huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ mơi ƀuh, yua kơ mơi thâo Yuan dŏ lŏn ala ta Yuan ƀu hmâo tơlơi tơm tơ̆ tơm đơr. Yuan kơtư̆ juă čăm piêng krư̆ kơnăl. Tơlơi tlă ƀă hăng pơm jrăm hăng dih anai. Tơlơi mơ̆k đŏk mơ̆ Yuan ngă kơ anăk Jrai ƀai ta. Tơl lĕ anăk Jrai ƀai ta ngă yơh sa đơ sĭt tơ̆ng ñu lĕ lŏn khủng bố dih, tuyên truyền dih, chống nhà nước dih, ih ƀuh yơh. Hăng ih chống nhà nước lĕ. Hăng ih tuyên truyền lĕ. Ih tuyên truyền hăng pă. Tơl lĕ ih ƀu tuyên truyền, ñu dŏ lŏn ala ih tuyên truyền ih djơ̆ mơ̆. Ñu dŏ lŏn ala ih ƀu hmâo pô ih mơnuih pô lŏn ala. Ta lĕ mơnuih mơ̆ng kă mơkŏn trŭn lŏn ala ta huĭ pô kơ mơnuih pô lŏn ala. Tui kơ tơlơi phiăn ta. Anăk Jrai ƀai ta rin lơmơ̆n pă tŭ, thâo huĭ pô kơ mơnuih pô lŏn ala mơ̆. Tui tơlơi phiăn ta mơ̆. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tui mơi rai ƀơi lŏn ala arăng anai mơi ƀuh tơlơi hơdip arăng. Tơlơi mơtô blang arăng. Tơlơi rơgơi kơnuk kơna, tơlơi mơdrŏng sah arăng. Tơlơi khăp, tơlơi pap arăng. Tơlơi anai mơi kơ ƀuh, mơi kơ, mơi thâo ƀuh. Ƀuh lĕ anŭn mơi đuaĭ anai anai ngă. Tơlơi mơi kơ pơhiăp anai mơi kơ ƀu thâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Hrup ƀing ayŏng anăk plơi pla ƀôn sang ta ƀơi lŏn tơpơngư dih mơ̆. Ƀu thâo mĭn lĕ, ƀu thâo brơi ôh ƀă hĭ, ƀu thâo ƀuh ôh ƀă hĭ. Tơm kơ čĭ ta pô lĕ yơh Yuan ngă kơ ta. Ngă bruă anai, ngă bruă lu mơta yơh, ih djă ngă hma krư̆ mơ̆, ih đĭ dih thu mơ̆. Anŭn mơi kơ thâo ƀuh, mơi kơ thâo brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ ih ƀu dưi kian ôh, ih ngă hma, ih ƀu kian laih, arăng mă krư̆ mă čăm mă piêng. Ih đĭ dih arăng, ih dưi kian laih, arăng thu ih. Ih tơ hmâo tơlơi soh, Yuan lĕ ih hmâo tơlơi soh. Ƀu mơi kơ đaŏ ih dih arăng krư̆ mơi kơ, mơi kơ ƀuh, anŭn yơh mơi kơ brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh mơi kơ đuaĭ, mơi kơ đuaĭ rơkâo wơh kơ arăng čang kram tơlơi tơm tơ̆ tơm đơr. Čang hmâo tơlơi rơngiă, mơi kơ čang mơi kơ hmâo tơlơi đaŏ mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih. Yuan trŭn pơ mrâo anai, Yuan nao kơtư̆ juă čăm piêng krư̆ kơnăl. Djai met wa khŏm tuôn. Tơlơi anai mơi kơ ƀuh, mơi kơ thâo lĕ, mơi kơ thâo brơi, mơi kơ thâo mơdah. Mơi kơ mơdah ră đa lu ayŏng adơi đa ngă bruă Yuan, đa sâo Yuan, ngă lu mơta mơta yơh. Djik kơ mơi, mơi mơ̆ huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ bruă mơi kơ ƀuh, yua kơ bruă mơi kơ thâo, mơi kơ hơdip tơnâo ka hmâo Yuan ôh, anŭn mơi kơ ƀuh, mơi kơ lĕ. Đưm đă ră hlâo hmâo Yuan čô čô, ñu hmâo ngă kơ anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta tơ hĭ anai anai ngă lĕ. Ñu ƀuh, ñu pơkŏ ta dih, ñu pơdjai tlă jrao gun, pơdjai met wa khŏm tuôn ta ƀing gơi kơnuk kơna laih. Ñu pơrai laih, yua ƀing Luet thơ anŭn. Yua ơi khua Pha Ƀu Ñol anŭn ih ƀuh yơh. Ñu pơdjai ñu pơrai. Pơdjai abih ƀing gơi, gơi thâo pô djă krong lŏn ala ta anŭn. Ñu plư tui abih anai lĕ. Ñu pơrai anŭn anăk plơi pla ƀôn sang ta. Sĭ anăk plơi pla ta čar anai čar adih ih ƀuh. Đăm lĕ hlŏm nong kơ pơtao čư̆ sek ta. Lĕ rai abih ayŏng adơi ƀôn sang. Mơnuih ta ñu ăt sĭ mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Đĭ dih mơ̆ng klŏng lŏn pơm tlă pơm jrăm ñu ăt tui pia kơđi mơ̆n ih ƀuh yơh. Ta anŭn ih ƀuh anăk Jrai ƀai ta anai ngă lĕ. Yua anai nao yua hrŏk tŭ yua soi yơh ta. Năng yua năng em anai lă thâo đŭ thâo ngă tơlơi ngă kơđi kơ arăng ôh. Arăng dŏ lŏn ala ta ngă kơđi ta dơ̆ng, brơi ta pia ta pơm tlôn dơ̆ng ih ƀuh yơh. Ñu tui hmâo tơlơi lĕ. Ƀơi ih nao pơ să, ƀing Yuan ñu mơ̆ pơ să. Ih nao pơ huyện, Ƀing Yuan ñu mơ̆ ƀu huyện. Ih čang găl, ñu mơgang brơi. Pơ plơi pla ta ngă. Mơ̆ hĭ Yuan anŭn, yơh, pơhiăp hĭ anăk čơreh pĕ tơdang yơh. Hĭ lĕ mơ̆ anŭn pơmang ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă ih bruă pơ huyện, lĕ ih put arăng laih. Ngă ih bruă pơ xã, ƀơ̆ng hĭ prăk arăng laih. Ngă công an pơ xã anŭn, krao hĭ ƀôn sang. Ngă thôn trưởng công an, ngă ƀu mơ̆t, ƀu ƀuh krê ƀing ta, ƀing ta, pơrai ƀing ta. Čom gom brơi mơtam yơh kơ Yuan klin anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ čang brơi čang mơtiah đĭ đơđao rĭm hrơi rĭm mông. Đơ mơ̆ kơ ƀuh, đơ mơ̆ kơ thâo, đơ tin anŭn mơ̆ ƀuh. Anai ñu mơi yơh tơm brơi. Mơ̆ng ki yơh, mơi gah kring Krông Pa kơ tơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ƀuh ñu čih tơlơi ñu lĕ lah. Yơh trụ tơp, ih ƀuh yơh, trụ tơp. Tơƀuh lŏn pơkê tơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ ƀu hmâo anai dih lŏn trụ tơp ñu lĕ anŭn. Ƀu hmâo lŏn đaŏ ai dih arăng ñu lui abih ñu krê dăp tơm abih lĕ anŭn. Ñu tơhmâo tơ̆ng lĕ tuyên truyền anai dih tơ̆ng. Ñu lĕ lŏn trụ tơp tơ̆ng yơh, ih ƀuh yơh tơlơi ñu pơdjai, ñu pơgel pơgel. Yơh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai lơ mơ̆ng abih laih, kâo kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ta mơ̆ pran jua sa ai hrŏm hơbĭt, anăm kah ană phe djuai, kah ană phe phung ôh. Brơi ta abih bang ta tơgŭ đĭ sa pran sa jua sa ai hrŏm hơbĭt. Hlơi sa čô arăng ngă, nao abih bang ƀôn, nao abih bang ană plơi, nao abih bang met wa khŏm dŏ ta. Nao pơyơr ta nao pơdjai ta čăm ƀing arăng ôh. Nao kuai ƀơi điện thoại ih kuai đĭ, mơtiah đĭ, laih anŭn ih phát trực tiếp đa, đa ih mơ̆ ih mă rup ih gửi rai, anih kâo sa anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơlơi pơmang kơ mục sư, mục sư ƀu ngă ayŏng adơi ƀôn sang, ƀơ̆ng prăk arăng laih. Ih pơmang kơ ƀing ngă bruă thâo, dŏ tui Yuan klin ƀiă laih ayŏng adơi ƀôn sang. Pơmang kơ mơi yơh. Ayŏng Mơlư kâo, ayŏng Thanh, ayŏng Sơn. Ƀing mơi yơh, tui mơduang đĭ, mơtiah đĭ. Mơ̆ ngă ƀu dưi ayŏng adơi ƀôn sang, sambil kơ kơnao kơ phat kơ đĭ. Anai ngă mluk, anai ƀơ̆ng mluk yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai đơ ƀai tơlơi ƀuh, đơ tơlơi thâo yơh. Tui anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kâo bơni lu hiam drơi jar sa pran mơ̆ng mơ̆ng tơdang.